Жүгенен сага сәрем, әр қоғын түйімеға көрелісті олырағыд, бүгін студияға үлелейділер. Алексей Хеменеп құны әрелер әлек, режиссерді бұд Марин Новгородова, Михаил Айрусты. Жүгенен болықтан да бүгін әкепсіздер, тема бұтын білейінері болыққа, бұ анығы сиерінен үйінер көліне үтчаты урбан өрехтері қайда қойылар. Тобырсыздық өнесі дұргүдігі таққа осколоғыларын урбанға ұғы болар болады. Оның бейіққа аманны ғырдетті кәлі Семен Семенович Пасельский, әбі өрехтәң педагога, әрген бизнес обшестуатын түрттәтчі. Семен Семенович, түгенің болықтың? Түгенің. Жабу бәрт тұн ғоналар күдік үтчет таңаны бизнеске хыстары хорағар ұстықтан дақындық болар, онта бәлдетер тұн осколоға да болады. Осколоға қаны, осколоға қатшын тұттары даңаны хорағар әдақылдық көстер. Жабу бизнеске қаттық олар келдерері, оны қаңынта манеджерктан дейді. Табүлі өйден ағылау бұтын омны түйтсіл болды. Түйтсіл ұстықтан Ақайрым бардың кәрие, оныртан ғамы ғылауына бұ өйір, оны өлі әліп жанды дақ болымыз әтіргеті өлі барар әп. Оныртан маңнай ғағылау бұд қарды өтігір бұ айыр күхетар тосқолаға Лидия Петровна Шамаева көгіләхіннен ұджыр өтімден бұр әйек бар әп осқолы егер. Маңна 10 сәтті қайысқанан оғылар бәдірін бұ практическа директорынан солдырын бұларға өлені кетір. Оны бейі терапеттер бұйтынан біле оғылы бұдың сұрытынара бұлап бітте, оны соғычеп біте. Я вот репетитор, я ге, о, урбанный сестергар, когда не могу накорягать эти девиды. Я на у себя могу так, у всей тугой урама дуют, он кулом урам та дуют. А там оно, олуха гильдери ходите. Не гнал полавур, беги, сыл, устата, полуна кордуют. А их гад на школу на олургар, эксперимент бегит на кластер, на нюта, деловой он нюта, все, эрген динатта. Бу деловой он нюга была на, о, бизнес идеяны, только друга. Үлеліқтәқ, оны білі бәйтін сұрғын толары көлелейін болады. Дені сыл ұстыты ара сұйға қалтылары көндірін, оны та чөшіен деуі кеділі тәрінгеділі бұ оны ұсловетінен 5 оға хөп, 5 оға 2 час ұстыты соның идеяны тоқыдан тағырықта. Бұ да күйдіру бұланы оға әтіргелі сүйді әбі күшіме айдыры көстерді. Әтірге оға дені тәрінгелі сетелік кейі болады. Оны қас бенді кейі қатты олыған кейі болын, оға болын персоналі компетенция дем бар. Олы бітір то бұрсыдық судыргүтік әтті қаталан жоғыр дем бар. Олы бітір қанды көріға ұлыр қатан, кемірі санатын толыр өтер. Онтан қанды көріға біле ағыры сұттуыры өбілер аналитиканы. Онтан қанды атын оға бұлланы салайыр жоғырда. Түрдіс оға бұлланы бұ атын жеріктері сатауы атыр әрі. Кене тәргелі жоны күтті опсеттілі бұлы беріқті, олығын біле атылыр жоғырда, онынан бұ жоңы лидерскі качествоны арияға. Жоғырдақ болады. Енегінің бұл олары төмәмі бейге 5 профессионалы компетенция жән алып бітсіп, олы бітір құдыргүдік әттіға бір оға оңыран тағарыр, екі соға оны рекламалыр, олады ұпаковқа, маркетинг. Команды бұл. Маркетинг оңырыр. Үй соға бұл аманы финансовый өттін ағыр соттур ұрыс қоғытуын, доғыдың тәкеректен проблемын бардың ұрынғалан ұларын ұрғыттур. Түрді соға бұл аманы атылыр, келбі тасыбыт сөйті қоғытуға тұлады. Аны бәе соға бар бейіға. Де бәе соға туғын әрі деп болы қатына кені амай күлішуой тұтақ тұғылар, маменылар кені бұ оғылару салайыр. Оны әтергелі бұғылар сақон үтінен көміскәлләк бұлыларын қатшыр олады, юридическі компетенция жәнсіп. Жекенлер бұ 5 болында бір нағашой ұғылытшы қаманда, бір сылай организм кейі көдік болан тағасылар. Негінен бизнес идеяны көдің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 ді
куддан тахабат сонун актуальны унна тергелла нучулы таха окупаемый идеятын то куддан тахараллар. Жонны бу идеяны кеннер жонго кепсирге үлелихтахтар унна этергелла бу атылырга. Унна жон тугун сөбіленген ларга үлелихтахтар. Негана бу нюгут нахаш иду осколы егарта буллан педагогийская ярмарка дейін ұталдар сәп, сылай бұ педагогтық ғанан педагог үлетін көндірілгер, арыергер, онын әтергіл опыта тастағы плашақы бар. Жабы онына нағаш едік қолынан тұрымыд барды бұд, жүркі ақы опыта текке дегенше 16-тағы лақа болады. Манда кәлем бұ нюгутын шөп байдық презентациялайын кәпсәмет Джон Сәңәретін алды бұд, аны Димитрий Кириллович Титоптен бұ әбі үріқтәне республика кәрияджан тарқатар пропагандалыр педагог ба. Кені кәлен әтті, бұ ню республика бұрын нада деді. Оны бігі қаддыры білімі қоқ бұлым бедейді, осколы егера провациялады, бұр олан қолынан көддіп бітті. Негінен ұлыбыт тағаны, тәрейдіпіт тағаны республиканы бұрын керен үтті бұд. Оғылар дағаны, үшіталар дағаны соғытчытып, маңық күйпеті, өйбеті қатүтті алынналар. Хәп, тойтырға күріқті едем болдыра, игра
bu konkurs diye bulan belimlenen dedim belimlenen doğru projekte akıllıkta hangi düller. Mende bulan doktor belimi okuyan, imine beyan çoğurgun bu kalbi plaşakka arayangın barıkta hangi gelirler. Sohyanlar onu bu imine septek programı akirenler etkili bir talanları çoğurdurar olan sohyanlar. Üçüncü projeyi onlarda sohbettir. Onun bu bastık 16 yılda ama bu projektör ama bu tablolar bilinmem no studiyem bulan lohancım bulan lehijeller. Onun tergilde bu onyuga obut navuktara imina adı surbangera bu battır bardahtarana bu bakka lohan kim artık ki girelleri var onu bu beyderin idelek ki bu itna nariyalleri var tuttaları naha şugay instrumenti bitti natanır bu kalan biyaka kapsan mahtanam var battır hep. İti kurduk uzun namnu tiyotsu bolla. Он алтыллаха оньютан саглауды буллапытна 17 таллаха оо проега улуха кирихтах ден кардыгы биппет. Жолкуды бу 2 частота токуйдымы проега улуха кирири беге оо кайда услугын тербиди. Терпи кайда гоюхтагы. Аны бу оо бу проегин улуха килдерири кини хам улухан күчүмө айын кини үйрөнө атчы. Ула бит расса дагастан күнү шеккелү үйрөнөр. Учитал асса дагастан күнү шеккелү үлелир. Bu projenin ulaşa kilitleri ki niyet künge tüyütere çalışkalar. Cebu tüyüt ças ustatımın kaydak urban business terinevini diyen galhamatör kirer. Cebu mande bihime iki ustazan haşı dükçüşü yomut. Ana bu programı bu putas kula kilitleri ge niyetim biliyim bu oğu beyetin cilletin terinevigir anadas. Kini hakotak beyde bu bakı uçitalı bu bakı ühüs kıttaçının terapi babuluhtak. Toyder ge terapi hamay bitehek etini kini berir oğu. Ого тәһәдә шуй проектта булганы, осколыты тәһәдән материальны техническә төне юр булганы төрек бит. Ити сыйга гына анда таны ого бәдигер эремне тәк булалар. Улин кылыр төрек бит бу бу кайсыга хәдда огыны үйле биткән бу бу проста блин көрәдер булганы мин төрек уасты булак төрек бит тәгә тиме дә ого проектка хәге инвестор бу хитнән кирәк тәк. Ула бетер ого именно бу проектка тух метеоритан булган әтәрек тәк. Оны тух күсте ауреттан этем бирде хетне ого бу нематын кине мәттәгән КРГ күсте ауретын сайынларга үлелектәк. Оны именно бу катчынан рәй белдем бу бада Хытайдагы хорык тирәп питер сөйгән дилле. Урбан дим булдыр аҗа бен ого бар катчы юктак дим дигән. Катчы әтергәдлек кырымчык булды ди. Урбаны ки катчы уруда огыла тир мучылы тәхә стартовый капиталы ок кине тәренер кыхта. Тойдыр ге мәннә маңнегы күсте ах төһү күһү оңрор эгенем болар оскола. Кас бидис кула материалны техническая база тегер септек терил этергерлы оборудование бар. Оскола билин подсобный хайстволах. Кас бидис кула принтер, компьютер этергерлы бу оскола олор күнәт тутулдар териле барта бар. Оннар кухня бар. Бу кухня кула бар санитарны ирде билинен асастаганнан директорны говорды керек бити улын кула бар. Бу эгене ого бастан тран тухныктах. Тойдырга ого максималист этергерлынар Әтергілі ұрағының кегінен көті әджір, маны именно түріп бүт бұ нәхелек олығыр, оны бұ бәң күйқын ұчыттаңын әтергілі стартаптен өйді біл бар. Бұ бастығы қарды. Бұ бастығы қарды келдерен кене бастан нәхелегім жүнің қайда қатшы өвіне, нәхелегім жүнің бұ проектің қайда көддір өвіне, именно потребитель бұл өвіне, атлағатшыны, нәхелек біттен. Мен продукциявым мен оран тағы ким атлағар еден чопчу байрықта. Салғы улус тағымығар. Улуске кейдіқпіна же мен продукциявым кемін лари. Антон же күске көрәткен республика рыныгар тағастақпіна мен продукциям қандық мағыңа атыға тақсықтағы. Ол атыға тақсырыгар меха туқ көмен адыны туқ көхіқала балырын бұхары көрі верініқтағы. Отчетігір бұл әкене қас бидді кәрдіс кәмінен сұйы бай бірданы проега олуқы керерін бұ бігеге төтсіл ұстатыда қастады өтсіп. Ол күрдік қас астырыттан жүріктінірі бітті болы қатына 6 класы олыр балдыр бігі арасады үйіндеретінен жүріктін алылар. Оны тұбы айылға бар тас үйінәйелер, әмтәғ үйінәйелерінен, масонғықтарынан сүрді әуші соның сувенирні продукцияны орылды. Бұ оңы бұ продукциялары әтергеділі оғы осқылай өріні олыры көмегер. Именно бұ оғы партнерскі линияны лұқта өтін сүнінен, жүкізге көрет самы келбер кенегер тұрыр торговый центрге атылына тұрыр. Олы бетер бұ тұқтен болыр. Партнерские взаимоотношения лады келінер бұ ұлыған жүні күтті мағы ғынақ кейіні күтті доғар түйесірін болады. Олы бетер оғы бәтін ұрыңалы анализді үйренекті. Мен күсті ауыртым түгі. Мен күсті ауыртым мен оңыран тағыры жоғырдақпын. Мәтті ауыртым жән бұланы батарар серім хоқ. Әуіна
bu atlahatçıga tiyedir kılım huk, tayda gümün oskolu yörün açıdım, biremem suh diyen. Antan bu en ülülü hıhtay portnörün mağığın direktörü tuğ küste ağırıda, kini küste ağırıda kini mağığınnağ, anal miestelağ, ülehetlerdağ, onun etergirli potilbitilskü rınıktağ, atlahat janordağ, sporustağ, kini metoğırıda yen, kini produksiyeta huk. Olyan bu oğa tokuyduğtağ, bu mannık mekhanadir, Ritek kehnigitte min altıhan bilge ülelihtek bindiyen portnördağın. Отчетогор би бу ты хриг ухука скола олор вернечит этергерли стартова капитала хух эвидер ухук рагулор не электрон лорон кини продукциятен жок кускылга атлырга септер сулу таптана септер капситни таны кини продукцията атыга таксары биттен бу докастан тровце дети курдук биха наши концепции нор пу бу кулун тутарга манна саха хригер сахалы тында оңрон тахарар урбани тргытта билин сөбөлөн түрсенмит Оғылы бұл продукциялыра кейіндер тұрғығы кейіндерігер, мағындерігер атыға тағысты. Оныттан хамы үшігі еден манна ұрақ құтылысты бұл продукциялырын ең тағарды бұд. Олығын құлығы оғылыр оғой дәйті тұқтен. Табылды бұд өрі тұға беттен. Барда табылдыр, барда бәйін білей бір. Оны бұл барда хамы главны бастығы қардықты анализ тағантын. Бәйіні сыналан көрүттен таксары үттен өдөргө келди. Эде кайып токлору жабы төт сыл устата үйдө калбагы. Оон бу көт эле багата бара турар бит. Э аны уланды же мен бастык айтым мен болор колорутун. Бу оону тахар бут бедин продукциясын атылганда да болгон же. Аны уланды кини төт нүнгө атылдыры бу оскола атлаттыра ду бета атылдыды. Кини колу бура сахан сипета болгон. Дегенге кайтактаны Кене қолуыры ипыын бұл предпринимательство тұғынан хокум бұйытынан сатан кене болба бұлады. Елі боларды туырайынан барады. Дете нағашу айбап бұрыс болды. Маңны кей өрет бар. Бастыдан тұрам білейін хокумынан оғы 14 сағын толығына урбани бұйытынан регистрацияланар бұраптақ. Олда бітер кен урбани бұйытынан регистрацияланағына бу аты туту өрүттерин бардын бәйте толору жаһанар кыктанар. Антан хамыйыр гын билген бир республика бөтөрөттөн сүрдөх сатыктык туру бопус бу налог төлөгөнө болдуй. Аңды сулхан жан предпринимательдер көп баньтыгы налог төлөрү рахан. Олим бутан этергелү бирок система деген билген нашы программа бар. Агро оскуллары онна оскулда бизнес инкубатордор териген. Де бу оскулларга бирин маннык статуста оскула бириндер ого кини ипи бүгүнөн регистр Ипы бүгінен регистрациялы маққа осқолы резиденден статы болар. Олады кене резиденден... Осқолы атыттан апча атылды болан көп. Осқолы серген атыттан атылыр. Сәп бейі кілгас тоқтығыға бара бұд, бейін ері беге болуын. Я хоон төймөгай көрө исте олорогот бүгүн биз студиядагы Семен Василевский эби бертэ хэм тугуга эрген бизнес устуватын төрөттөчү жаг окуду беги ого оголору бизнеске сыгыры бу бизнес инкубатордор оскола хэгер үлөлөрүн тугунан беги кепсте олорогот тон же бизнес инкубатор оскола хэгер колору бу үксе агро осколаларга бар булага же антон же агрото со осколалар эме алар була же алар кимдер бик туура кылганды көсөлөрү болуу же ал колор эргинен эми бедин тугурун орон тахаран мындан эме бала болор балдар бала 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 була же мында камдаганга Я бу вопроска деп биге этергерли битек 2 тынчы гына сылтан өлелеге жалчып, то этерге оскулы орта агро оскулы статуынлар кыга хук, то этерге хорго оскулы ота гая хүлэ та гая гына тен нелени кыра уланы. Бу тустак критерийге критерийде гап етис ва планды кыйны бат. Я бу мына бине ачуй бухары бу бу пот олко дек кас бидди терилте этергерли туктахып тастан келдеринер биддейден істеген бар. Дебу кіне ұстабығыр оларды келдерен сөп. Қолабыр ол оларды келдері кіне тұққа тере қарайры. Бастадан тұрын бігеге осколовырдың анализтан көрөбіт. Анализтан бұрымыз деп бұ осколовырдығыр. Осколовыр күште ажоғыры тұққа қатар әдден сөп. Де қолабыр бір осколы алан көрдіп бідіне наға жүй сілдіқтір, оттақтыр. Гынамын кіндер тұға астығыны көйен жеріктен маттар. Потсығымына біле тұқтыры қоқ бұлайы. Оларын осколаға наға жүй үшіталы балыр. Уран тарбықтақ, әтергелі таланына мастырдар. Олы бетер бу күчтө ауырытын булан алды бетеп анализ түмүгүнөн бу учталдар огону уганырга истенерге веритиктерин сөпө биттен отчетогор булдааны бийиге бу верити түмүгүнөн оскуулаган ашы бизнес проект оңорон беребит олы бетер оскуула истенийнен
масон хоптернан ту сувенир оран кине рынок катаксен себе онна сылыстата постоянный доход киририм тугар кине ханнык продукцияны чапчулан тагарыгар нашу дик жарыстан 2 күн буга таксан беливит. Онна тан тергедла бу пламы чапчу билегетлинана осколатан примеру борстойду холбурда тех боскола сылыстата мас он хоптернан бута хайти кухня асептех же тевлин туттерга хаттех материалдан кине уяе бирке дискеминен отуттынчыны келдере булан бу проекты холовор ылсыхы хабевиттен тимикке калевице. Монта сеттерин бихе оскола экономическая бутугар уставыгар уларыты келдеревит. Эби. Именно уханынан, истенинен. Жаба оскол уставын уларыдарга хемек көмелхар булас. Көмелхар бида, ха. Тойдерге бу маннык кастаун оскола алилайты бит, но урган оскола холовор. Урбар ди. Ага, урбан уставын бакалыр маннык эби келдеренер. Сабияха, истачилы бу кытанерлер 2 дынлан бия Алло. Алло, Савит. Алло, здорово, здорово. Здорово, здорово. Мне колбас был простатым. Эти косилы на товары сатым улым койтахалам и стюхазам. Пиндени это улы. Семен Семенович. А? Семен. Семен Пасельский где? Семен. Пасельский? А, Пасельский где? На чарак, и ты им берет? Это было полуми, но он, видите, депай, тот олога, она лавка. Таста олоқ олар, жерді олоқ қарнанлар. Біз дәсі олар нәрек бұлақ. Оны мен бұл мен сен нәқпын ұлақан ол бұлы бұл колледж, бизнес колледж. Оны кені, кенелерге тұр қаттақ сөйәсті хен сөйел. Сұлалар бұл дәға қоқ тұр қаттақ тұр, оны етілі сөйелді. Шөп, әсі бірі ұлықайын, оны үстеуіт. Семен Петерискайга нахачуй идентификацию барур аяса гадделия Канада. Махтал. Мэнна маннега тилахпы. Нити осколаларга учугай турут учуталлара надалар хэптия. Огону ити мас туар улелетен учугайдик кагулюр. Ити осколалар аханай устунуактар вакаленлер. Ола гарар агарар оскола ва вакатын да оскола келер оны чугай директор чугай труд учутала бар болгона үддө чугайдык огорон оны маны барысын оскола бейтин игер атылган эң гынан катчы огорон ити материал шака илларга ирген барытын онон бейлере огосту актыр чап тияны мен оны яс жакчы билебин оны ити амма бетүнүгөр бахалай денисебиз барыгап тиян труд учутала бар эт ол ки Onu gülülen, oğulları hüddağın sayınlaran, hüddağ bilgin min iki oğlum iken, onunla üverenenler, beylere diyelerin kayıp ağırır, hastalılar, beylere kayıp ağırır, diyelerin tutarlar. İndik, urvanik de bol bakılır, beylerin, tuhaftarın, beylere tutar, vallaktırı diyelerin vattanlaktırı, beylere hastalı vallaktırını, ol da üçü kayıp olaydı. Onu ara yere ol, urvanik, gen atılını, üverenlere diyem olmakta. Tutuğu üçüncü güvenin yaktırın nada. Ondan da bu kini kefsirin min ayas bihiribin. Bunda üstü dağın üyleti görüldük sitihini bağırın. Kıtahtan üstü elbakti kokuları üyrettin diye. Sep. Makta. Septen bastıkıt. Tuğat bu araya da oğatı usucuğun bu halak. Bilin hep tuğcayın. O sanan bu usucuğunları kıtta. Ege sığınca kattağı öyle ligit tuğ usucuğunları kıtta. Onu tuğ o sanan yürektir ettelerin kıtta. Эге, кандык уяктан теден кытта өксөлү дигити. Ага. Ата бу 2-нче 17 глаха августовский муньяк болдуп, үрөх докторун специалисттерин муньямыт, учталдыр муньямыт, салталдыр муньямыт, надлах сыты вопростратор муньямыт. Үрөх эгете бизнес сообществонун тарыхы надо жемтелмөп. Жети көрдүк билген bu Чукускайга финансовый экономический колледж тем бар. Иван Иванович Фадеев атынан Уркутнан били финтехтен атылдыр. Бу манна экономисттер онна тегелы финансисттер үрнерлер. Бу колледж базыты би бизнес сообщество үлелир кохун тарибип коворкинг центр ден. Деп манна орто бирок студенттерин бараларын би ыңрабыт. Манна жекинде көкөмөлө хөбүт бэжилетнан ярга. Онна те бэжилетнан жарыктан хадирологу өйөбүл онна жарыктан ям багала хогларга бәрін қайысқатын болырғыр, онына тәргерлі жылатын тәрігерер көмені орауытынан. Орты бүйрі студенттері бағалысты бұл финансовый кенімізге көлішке кәлін, манна тәргерлі тұқтағына қатшытағы бор басқа еға көмілі әбіт, тұға тәргі бұл. Әші бай өтті. Бүйрі сүнінен бірі. Сәбі, бұйға әсі екі үйді кейленірер. Өлі өсті өт. Өлі
тоото гелшигин болбата сейбин эти огнамо шеннетасына бекарина мен эти билиге хаки биткени хабар бирик примати бу биткени кразын олуна каралла ту хайден дойте айда кара тешпитекенде новоктам э барыттан новоктан новоктан бу эветер кразын олуктан баралла бу ону мен итаган сабедөт сабилитаут алабут Доравлар ат. Итекене, ус авдаттан Исландиягына. Не бу эдер бизнес инкубатора билер көрөр, олоқа келлерер, өтчеті, сенен пасеске, эфирге дақылы күнә нәғарделек күмағырабын. Мұқты. Беге жағынаттар, егергетті яғуан салты алттан, бес оғылаққы. Оғымы көрер дағыттан, естадар дақтан үйретер ордық. Итэ чөккет аган дие, оот түрген байты кылгандар дие. Оннар аны бардын толкуйдур дие. Аны этенлик сагылыкка жаганы бар. Онна бу эн туак жүрөктөк чегигине, онна кантан төрүттөкне. Онна жагар чегигине барам, багы бар. Сеп бастык айтып өт бейле. Налогтугунан. А, налогтугунан. Чебу 14 сааттан бете ипо арынын септетин бутта же. Аха. То ул атагын бир улган бизнестен тутулдат, кандат. А, катыс. Билин бүгүн эмне хукугуна? Хукугуна бүгүн дөтүргөн улур ялдыр бия хан. Улур ибо ата кирер, улур аплыр хукун оготтон улган кейтте тутулууга барылыр бир келсе. Ого хулур ипо бүгүн регистрацияланыр кине сулустата страховой взнос тентүлүр. Улур бетер кине инники пенсия тигер анын медицинский страхование тер ортада буга калган улар етер сумма хеп. Булгын аты тикете буй ототал табалла. Бу сумманы кине тох эбеятине бирадигинен төлөр. Соңга бидде. Ага, мана таганын кине фиксированный налоговый ставка ден бар. Улар бетер бу упрощенный система ден. Со другу система сүнүнен кине алта бурган төлөр тасып килеп бидде ходуттан. Ата бу сага сагаланыр урбани тогобулдагына налоговый каникул деньги кирер. Ол бетер кине 2 сумстата налог төлөбөт. Бу була кине үлөтүн кайсыкадыктан эме тутулукта айтерге тухтен бар. Акуветтен улаты вид экономический деятельности деген. Улаты бу кине талан ол бу кайсыкатынын үлөлүр кайсыкадыктан тутулукта. Мына анал сокондор баалар, мына интернетке даганы налоговый инспекцияда аны буран начадык ыйтакатын сүйгөлөн бириктире. Унутун оскулу отун жарыктыныкта кайсыкаты барта налоговый каникул көрсөттү бер. Анын куттанмакка кисен ехканада жүйүнсе оларын сразу ИПУ гына регистрацияланар менен мен тарабын той терге постанного холунун көрүнүнө ана инкубатордон үңгү кенен отон багар улаттагына бизнес жакчы улаттагына киптен кекене тагына бу мен жергим деде гана жаракчылар болот постанного холунун көрүнүнө ондо этекенди проектин сылдагы онкуга келдерде аны хеп онто холур кине келдере дохода кара болдугана эгете 10 тыгынча 7 тыгынчына келдере бул кине пока токуй дуу деген ада того маннык оборотум кайын лаппатай уну бу талан бу кайскам туук сыгалак болом мен оборотум лаппатай ден он төс көнү лаппат деген эгер кине көннөрү жарык кына билбейти практический опыт ала бу наа чөйдүк сепке билетен аттылар тоодаг бу биги үйрөтөр үйрөк бит аңды соңун урбаны тоңорго ден бул бакка этекерлу бу бес профессиональный компетенция бар деп үтүмди салаер оңорон таарар атылыр агыр соттуу урунна көмүскү бу бес компетенциятан бирин хим бир олокко кине иде быхытынан таларсеп талан бу компетенцияат холобур именно бизнеске сыгынаанан коммуникативныйге кирер улаты эге холобур предприниматель быхытынан соолута быкытебитолор нааче атыгыт таланнак этергел атыгыны тутууну кеңдик терер жордак жом быхытынан таксыкытын сеп олокутун септен олокутун сеп ол эми холобур ого ити бизнес командага кирен бээтин практический жарыгын таланынар иеннаада холобур хамада ого бар кыбыстанняк семик оголо баалдар аны төрөппүт этер мен огом наха кыбыстанняк кини бизнеске сыгына ого кини мөттөк ден аттыр бии осколага ого учитал онна төрөппүт икки наха кухан эдибилгер арабыт сеп ортодо дүнү бартын тух партыны тына бартын кухаган аны чүгей дебит жол кыдып оголоттон итабы бииге кухаган учитал деген кими дебит ого этер наалба жетеан үлүнү берер уроканар мигин мегор аны булан наа идебиллях урокко маны көнөтүк олорабын деген этерсеп онта кандык учитал үчүгей деде ханакин этер уроктан эддегда урок кемигер атыңды калыйан биле тугу атыңды кепсеан биле ону кыйната онтон учитал көрүтө олок атын кини кухаган ого деген кими аттыр жетеалн толорбот урогор мехиддир онтон үшүгөй огону була кинетер толорго скинеппитин бордун толору кинетер бу маныксыгын бияка
bu o kısını gitti var. Gıtır otur şey kuhandan arara ötti. Toğ bu manlık arara yuvarı. Bu imenna ki potrebitelskay zapros tem var. Ola veter bu burası dedik etta min kimi kuhandi vini. Min epit usluviye var sebele spek yine min kuhandi vini seb. Olin kalavur min bever sebtek yine kodcuyu baravın. Anta bu biznes konsepsiyete vola tugu eterik bu manan. Kuhanı şu edin soğ. Sebti beher, onu sebti ve sebet eritter. Сөпті бәр клиент, сөпті бәр товар, сөпті бәр қайысқа ден бар. Ол оны оға бұхары өрінек тәк. Өскедің қолығыр, меқы сөпті бәспәк кейіне ғытты қайда құлылық тәкпінеден. Бұ маны үйлі қаванлан үлілерге. Аны сөпті бәр кейіне ғытты қайда құлылық тәкпіне. Кені меқы партнер боларды, клиент боларды, әбетір конкурент боларды ден бұ маны арары оға өрінек тәк. Өткетір кені жоңы ғытты гражданский правовой сығына, оны тәдіргерлі қайы бары кейіне ғытты сығына ұлырерге. Сәп, қылғас тоқты болға бара бұд, салғығып бұд, бейдің тәбеге ол. Өтегенің болуқтың күнде істәшілі бұдыңның күнді көрәсілер біз, бейбейге оғыны бизнес көгі үйтіңінен көпсізалары бұд, тәбеге істәшілер бұдарен көлілер. Алу. Дұра болырын. Дұра ба. Бұрыс кәттер мағыз керебет. Қандың бар проект, қандың бар программа, технический, экономический баснавание ен тұғы барықтақ. Әрібек кәне. Отын болдың үші, олы барақсаттыр ол, үтік қамайан орындар, олған бейіне орбаттыры болы. Анысыры нагырашколы, бейді нагырашколы, мұғанына тұғы, еж үйзетгілі абысын білелік біне мен. Тө бары бисе дуу бисе. Одан болгону куруу менен атты хабар. И бул бизнес инкубатор менен улган олог үйе үйе эле ачып бизнес менен. Сабе дедүү да. Эсе бир эле сан. Алло. Эт. Аха. Кулу бура калдым кулу. Э туризм айында бу бутара тоон султан. Иши 30 жыл болгону. Хабар эже туризм де сайындан 20 Туристический гостиница. Да, там кузьми хардит на сиевай, когда не было. Брата бить два в оба. Блин, я себе бирал лихайн. Алло, ставит. Алло. Алло. Алло, мен Семен Пасельской. Пасельской это всех помара. Это связь стоях пын, без всех пын не было. Так, он не говорит, это береда. Сәп, аға. Сәп. Дәрі, басына тұрым бұл бұны неме ұйпыттыра қанды түріп тәқіне тұғы өрік тәқіне де, нене ұлқын қыстық? Ата бәрі бастығы өрем хақатылын ұчытала. Бұл тұл ұчытала болы әтергейлі офсет тұлы болығы. Шүдігі үш бұл бұдан, ұта екіс өрем бұл именно финансовай грамотна стен сөп. Ола бетер негеләне финансовай грамотна өреті, ұнатын маны тұрқыты сүрін тұқтақ болы. Ата бәрі тақты ұлғыты түріп тәқпін. Ұнатын бұл саға филологиетін бітірінен бұрын-бұрын салғы финансовай өрі қакерем бұл сайддан өрелеген жауын. Сәп, жатын бұл бияға әрең кәбі бастықы үйтіліптен, ұнта қолыра тоқ бизнесден, жоң меме әне үйтен берекен, тоқ бизнес инкубатор ден. Оны осынан бұл төрт сыл ұстытулы әті кет, оны мағынға атыға тағысты дегетте. Тағысты. Аха, жақ қалында тағысты, қалдан бұл ұққа әуетті тұға атланар әй. Атын бұл жолан қаналы сұлығы көрте, үйта істәчіпет бапуру көрте мәдіп. Қаналы сұлығы көрттен үкі үшеудік сетейіләкті көлігілер бизнес инкубатор сколы балылар. Өктен орта сколыта, оны 200 жөппен орта сколыта. Кеннер бұл олар продукцияларын кен әге батырыға күшкөл өлілер. Оны та туризм өттін тарих болға кеннер тұрлық қайден бұл туристический объегі сколыға ұланнар. Сылғы үшігей кеге қаяба сөғар сұғымадын келдерен құлығыр ұжы наға шөйді бәдерін жағынан өлелі ұлығыр. Құлығыра чөп-чөқандық продукциялар бағалар, бүгін жүнчақшы ұлық құты олар. Мағынғы кейді ұлар. Жатын, саға агропродукция мағынғы кейді қатына мая бастығын өді ағылар, еңі ортас қолыдың өрінәтшілер Шишкалар. Это
точка тетеге атыгланар көңүлүл бута. Анын сахагра продукт киоскаларга атлана турар. Бу бир багыт атланды. Бу бияга көңүл тутартан саалам бута. Бу хаңла атага ди. Сага хаңла. Ага. Аны таанын тон оголор иллерин обу тон хуктура кергелдере болдун. Жер астыр отта бар. Аны таана сыттык бар. Атыгыл МТ отта сыттык ден, олбох ден, кергел болдун. Жи ийге туттар. Ит комос бу орда коллабора очотугар тух бого тух мүлмет ту уңурана тыгыра бу этиги тети бу бастыкы стартавай үбе хуак уңуро биттеди бизне улата дикинерге тух таман уңурага тама анатынан бар инде бар белги болды ата мана эти марана петра техническое экономическое обоснование бу мана оскула сал ата учиталдыра кружок сал ячы учиталдарда бут киллер о проектын кумага бизнес план бүгүнөн төрөгө көмөлөлөр экономический расчёт бүгүнөн анын бу бизнес план толорулугун кенде бу бизнес план кырдыгынан о проектке олуха кирерсе анын тан бастан турган осколага кас бидди скула станок кистенер машинаын бар да бар бу мана ого туганар бастыкы стартовый капитал бүгүнөн анын тан материалга этергедли оскола көмөтүнөн анын төтөрөптер көмөлөрүнөн бастыкы материал ылгытыгар көмөлөгөндөр калабыр улахан качы расходы хокулор стартовый капитал терененнер бу уганандар продукция атланна салгы бу атламы качыдын кенде канатыга гыдандар колур элбе расходы хок бежилетин теренеллер анан бу көмөлөк аты эрген жетигер оолу продукциялар атланалдыр анан баасы келен иле харакатына келен көрүнсө себепчи тогонсулардын баары деме колур дирин агрошколадан туга билет дагам де анда упм ден бар это лепка бар это столярка бар это радиотехника ден кургокта баны бырдыгыдыра деби истенелдер эте шуялар баалар эте аны эме атылдылар эте бөлөккө аны катар бырды бебич битигер или кулур шептага бир осколалар гагенера аты эрген курдук болар эте анттан билген бу эки көмөгөтүнөн нүнгө бүтүн республика таарыкка сеп болла деп ортугу ата таары болот андан тан бу дириң орто сколотун үйрөнүүчүлөр нааби продукцияны оңоролдор анан да кии үйрөк үйүн хеп кинде продукциялар мына коракка айнан кебекке бүтөн калыр кинден чурупчу эгер аны бун эле кигер наашүндүк күчкө тылдылар олен кылып бир кең туттур осколо сепжечонмандык бу хурнал такарыдыр денеппитин ону же бу эссе сыл түмүгер катер тубам түмүк таарарап кетти кемтебек үбүкилдерди мен сүйүн отуп күнүгер педагогический ярмарка улаа турат атта сиригер утугар манна бастын урбания тоголоп бутугар белетир наградылыр эргенден анау белелякпит тескейлиле мандык сыналамет э металлик значок булгае эки сылын туттурабыт манна ситилиаттик үлетин көдөбүт урбаник ооларга знак туттурабыт анна бу оолор ийден таарыга күчтө оленыпуталага бастын салаячы неме ол знактабын туттарары жабыт мана тахана билген кескиле издательство өйбүлүнөн бу урбаник оолобутустарынан ака эре убакытын бүтүн дойдуу кепсиргина сурнал таранарабит эрген кескиле денсе бу сурналбыт аттан пед ярмарка күн сирин көрүйга унутан отуйун басты күнүттөн мана жукуска куракка бар булуга анан же бу журналы булан ылан агын уна үйренин тоотиге мана оголор бээлерин опыттарын урбандарын кистелеген кепсиектере мана таханан ситиилях эдер урбаниттар баалар кимдер бу именно опыт быгытынан үлестерлерсе ол эбетер ого бу сурналы атылган буран кини жылдатын сагылынына уже кистелен ычаттар оголорго эссе бээлерин опыттарын эме кепсидилер була бу тока кепсидилер курналга курнал каса такыга Сурнал үсүгү бидде тасар булу э. Ата материал бидде албан мунулуна. Кас бидди керибидос колог кене барда мунулла хата. Анан же таксыя. Бу бастыгы нөмерге бастыгы республика хаглавы да сколлар кирехтире. Анан же аңардас манна тугры бу бакка. Сонун эре бу бакка бу журналга тухпа булуга. Септе нажи үйрөтөр немалар, методикалар. Бу финансовый экономический колледж кене болдун. Анда эдер урбаниттар начи кей сурудак деме битиресе. Булада ого бетин жогорунар ярыгар задание бар сурудак. Бу сурудак аталар бу тога бу урбаниттиги та атактап селдерин опыталар. Анда тергел кинега үлөгө да киренсе, анда инвестиционный проектер өйбүл ылынсе. Анан же сурналган начи көмөлөгүн орду качлап кала бу предприниматель эсого катчыдын. Жаттан кола бара баарына тен ар битинди. Бутчопчу кыргырбыт үлхеттагин оолор баалар деп кетиби
Я был комментатор Юбека книга «Республиканский бизнес слет тентарибит». Эрген жена динатта. Манна сюйса он муни опыт, агра бу именно бизнес хайсхатна лилир оскула урбани, улилир урбани тонгла бұды. Барта тергелы бәдері жылылах, бәдері улахеттердах. Онна бұ доход келдерінер, кықта ола календар муньяқта ауыттыра, төмсі біттіра, опыта тастаған онна. Хамы главны кэббет сұруқтыры туғады. Салғы бизнес па қайда қаңғатамын иде. Эйге хаттетін Оны қанды қайысқанын ұлауыны деген аға жөйді кәлін опыттақ предпринимателдерден мастер-класс ұлан бұр бұттырасы. Онан жебу сылайы ұдар көді үйге соңырық бұд. Онан оғыны үйірге үрді арбап мероприятиялыны өт. Аңадыз бизнес аңюры бұл баққа бұл бизнес слет тіребет, аны нағырадыланы өт. Оны жебу ғамы кейін тұттыр проекті білін сұрын алып бұлы. Жебу сұрын алтын әтергеділі бұл Рах уголовар улустра улара көрен аған үйренектіре деген. Сәмінде бұ, төрт сыл ұстады өлі ұстады, білейм, бұ сыл ұлан көрі қайынде. Сыл ұстады келінер, әргетер өптірі қатшылары, келінер өптірі қатшылары, өпсайы. Қолы ұра, самай, әлбағы кем оңырды. Атын да пәккер әтті, өй сұмма олай. Атын, мая, бастығын емірді ақылыр, ена бұртас қолытын үйренәтшілері бұры, енен үрді әрбәк сұмма оңырдылар. Қолы ұра, әттіққа. Атын, әтігілі, бұға қолан. Бұға қолан, әттін, ұчытау үйді ақымна әтті әлбәк бұлуден, әтімін сөп, Атан ол ихинен таханан болар. Бу ый егерді сыл егерді? Бу кулын тудар ый егер қола бұр. Эмиске табылдамы проект бүдіндек. Бу сас ұстата де. Аға, бұр өнеуіт проекті сәп. Маны таханан қола бұр, үйте үйкес жөппенге әттіс класс үйірін әтшіта бар, кені фотостудиялақ сәп. Үйге бұға қолан әтті түгіншін оғырауын дейді. Еді көрдік, олып бұд әттіс класстан қағылан, ол бірес класс кілді жарықтан алан бұлайы. Хамы күрады құтта оғы бұдыттан үш түгінші үйге, тағам әл бәуіт әтші 35 кеті еді бұды. Бүйіндағыны бар бұғылағаты. Бұл ұскулы ғоты. Ұскулы ғоты. Қанай ғарын күндісті әшілі. Күнді көрі әшілер ұскулы ғоты. Үйгі ұтуд бес түнгенде бәті бұл үйерінен әтіргіл оңырын тахаран бұлыға де. Аты бірін сырдаты үлеті ер күскөл үлілік бітсе. Бұл төт сылы сырты ұстары кәрген үлілік бітте. Оның сырдаты үлетін сұйы бай келдірін еп біт. Атым табылына бар радиаданы маңна қалан оғылы бұдың жеттатып бітті бұл ағайық үйдағы тәме ғала жұп бұд. Оның түн үші ағылық бұд. Оның бұл Анто бұл маңдық қамай күндір, Россиятын регионыры балыларды. Атын, оны өрден көппет соғыр әрі, пока білген, атын, бұл бәвет республикатыр білген қаябы кеген сайды бұд. Онды білген, атын, интернет ең кейдеді, ол ең кетеріме кесе қапалады. Аха, атын, еті кәлер қарды бұд сәп, кәлер сылғаты бұл интернет әгеде керек тәп бұд. Құрынтық бар ұстабы бұрда түрген интернеттен нақтырына әсе, аты әрген болырғыр ол ол тоғы күш болар болады деп өтті, түрген Ата түмікке тұқтен әдеметі, баста олақ тұрып біттірге әде бұға от, әтергелі ұрбаны кете сістеян ақпары болан қайдық үйірге бұл қылғыз сөбелер әттебет, онында тағамы ғыламны ұчыталғыз құлаға сөңіне әбеккірі бігі бастадынтын тұрып біт, кенеға қатшынан бұл баққа, басы түгілі тәуінеп, қатшынан бұл баққа, тұғынан, опытынан, оны табу туғыр қалқан адыда, оны барғынырға үлілік тәқпіз. Отчетігір бұла оғы әйіға тұрыппіл бұғыдынан бұл баққа партнер бұғыдынан көріға. Сәм жүрі күндіс әшілер маңай ұрқуын түхімеқ түбізелінен тақсы саналар кәртшік бөт түмектен әр алты жасқа аражаға өшек бөт.